Timbag nga rabi tayo gagayan kan kakabsat ket inayon mi nga kublawan da kayo iti Happy Sabbath pagsipud ta data yung kakabsat iti aldaw nga nasantuan aldaw nga isu iti inted ni Apo Dios kada tayo tapno agmay-maysa tayo kakabsat nga agdaydayaw tinapateg anagan na kas iti panggep tayo kadigitoy nga naglabasen nga lawlawas kakabsat. Ket agyaman tayo, agsipod ta ni Apo Diyos isulti namted manen kada tayo daytoy nga gundaway tapno ripaswen tayo iti inadal tayo nga leksyon kada ito nga lawas iti Sabbath school tayo kakabsat. Ket sakbay iti amin dawatek nga agkararag tayo. Naindaklan nga Diyos amami nga dakat sa dilangit. Agyaman kami launay ama iti agtultuloy nga ayat mo kada kami. Agyaman kami kada ito aldaw nga nasantuan. Nga isu Diyos itinted mo manen kada kami. Agyaman kami iti panangilasat mo kada kami kada iti anyaman nga dakes na panggap ti kabusor iti panagiyat. Adda kami nga natalged o Diyos iti sidong iti man nakabalin ngayon. Iti panang ripaso mi kadagiti leksyon nga inadal mi kadagiti kalawas ama. Dawatek nga iti Santong Espiritu iti mangidalan kada kami. Mawatan mi kumang nga iti panggep o Diyos nga inted mo. Kadaytoy nga leksyon mi ket isu dayjay panang isublim iti nadadael nga ladawan nga inted mo kada kami man. Dawatin mi Diyos ket iti Santong Espiritu isu ti mangidalan kada kami. Bibisyon nam dagiti kakabsat nga kadwani nga dadal ikata. Dagiti ti dawatin mi tinanganak ni Jesus. Amen. At data yung kakabsat iti lesson number 6 kada ito'y quarterly tayo may panggap iti education. Ket agsipud ta iti adadalin tayo kakabsat ket may panggap iti education. Masapul nga italbet kumanen dayjay goal iti edukasyon kakabsat. Nga isu iti manipod iti lesson number 1, ingana iti lesson number 5, ingana itata. Agtultuloy kakabsat, ingana malpas tayo daytoy nga quarter. Ket daytoy iti fundasyon iti panagiinadal tayo kakabsat. Alaep dayjay quotation nga naggapuken ni Sister Ellen White. Success in education depends upon the fidelity in carrying out the Creator's plan. Anya dayjay plano ni Apo Diyos kakabsat. Nga isublina kada tayo. Dayjay nasantuan aladawan nga isu iti inted na iti tao iti pinarsuanan ni Adan ken ni Eva. Gapu iti basol kakabsat ket nadadael daytoy nga ladawan iti Dios. Ket iti adalen tayo kadaytoy nga quarter. Daytoy education kakabsat ket isu iti maysa kadagiti pamayan ni Apo Dios. Tapno maisubli dayjay nga naan-anay aladawan na kada tayo. Iti adalen tayo tatakabsat lesson number 6 ket more lessons from the master teacher. Sino dayjay master teacher tayo kabsat? Ni Apo Jesus. Namuan tayo nga idi napanalawas kakabsat. Adda iti inadal tayo nga talo nga inted ni Apo Jesus tapno iti education kakabsat ket magunod na dayjay misyon na. Nga dayjay panangisubli kadayjay nga nadadael aladawan iti Dios iti tao. Anya digital nga insuro ti master teacher nga ni Apo Jesus idi napan alawas kakabsat. Umuna, naadal tayo kakabsat that revelation of the Father is vital to education. Imay ni Apo Jesus kakabsat tapno iyam amuna iti Diyos Ama. Tamanipod idin nga nagbasol ti tao kapsat nakadadon dagiti nailaok
nga saan apudno nga panangisuro iti kababalin iti Diyos Ama. Imay ni Apo Jesus tapno ilinteg na dagijay nga sursuro ket maisubli kakabsat dayjay pudno nga ladawan iti Diyos. Iti mikadwa nga insuro ni Apo Jesus kadatayo kabsat. Restoration is needed to accomplish the goal of education. Sakbay nga maisubli kakabsat dayjay nadadael aladawan iti Diyos kadatayo. Masapul nga maisubli tayo met kadayjay relasyon tayo iti Ama. Imay ni Apo Jesus kakabsat itinbaga na I am the way, the truth, and the life. No one cometh to the Father except by me. Imay ni Apo Jesus kakabsat tapno isubli na dayjay nadadael nga relasyon tayo iti Ama gapu iti basol. Iti may katlo nga insuro ni Apo Jesus kabsat is worship is central to education. Namuan tayo nga ni Apo Jesus kakabsat ket isuna dayjay nga pagdaydayawan tayo. Iti paset a mayulo ket masarakan kakabsat ijay Mark chapter 10 verse 52. Basahin tayo. Then Jesus said to him, "Go your way. Your faith has made you well." And immediately he received his sight and followed Jesus on the road. Daytoy kakabsat iti pakasirtaan ni Bartimeus. Dayjay maysa nga bulsek kakabsat. Simurot ket adday iti pamati na ken Jesus nga ni Apo Jesus ket isu iti makaisubli. Dayjay anaan-anay a panagkita na a complete vision, a 20/20 vision. Iti dawdawaten kakabsat di Bartimeus nga maysa nga bulsek a lalaki. Anya ti kunana ni Apo Jesus ingkan napaimbagkan gapu iti pamati. Adda kakabsat iti adalin tayo nga talo. I listed 3 na isuro manen ni Apo Jesus kakabsat tapno dayjay goal iti education ket dumteng kada tayo ket magunod tayo kakabsat. Kada ito nga leksyon tayo adda kakabsat dagiti tallo a leksyon. Umuna nga leksyon. Let us face our dilemma and not rationalize it. Iti leksyon tayo kabsat inkabil na iti libro iti Romans chapter 5 verses 11 and 12. And not only that, but we also rejoice in God through our Lord Jesus Christ, through whom we now receive the reconciliation. Therefore, just as one man sinned, entered the world, and death through sin thus spread to all men because all men have sinned. Naglagpintas kabsat iti panangiladawan ni Pablo iti duwa nga example na kakabsat. Umuna ni Adan, the first Adam. Ni kadwa ni Apo Jesus, the second Adam. Ni Adan, kabsat, the first Adam failed. Tapay, he disobeyed. The second Adam succeeded. Tapay, he obeyed. Kitain nyo kabsat, iti contrast na digitoy adwa. Gapuk ni Adan, the first Adam, idi nga nagbasol, imay kakabsat, ni patay kadagiti amin at at tao, ta iti kunanan ni Pablo, iti amin
iti intero asang katawan, nagbasol da, ket imay iti papatay, iti intero asang katawan. Ngem kunanamit lang ni Pablo kabsat, agyaman tayo, tagapu iti inaramid ti Diyos, babaen iti apo tayo nga ni Hesu Kristo, na pagbalin tayo agagayem iti Diyos. I like the translation dito Ilokano nga Biblia kapsa. Nagbalin tayo agagayem. Iti English ko na we receive the reconciliation. Anya dahi imuno nga leksyon tayo kapsa. Restoration is needed to accomplish the goal of education. Restoration and reconciliation is one and the same. Iti bagbaga na dahito yung kakabsat, no apay, nga iti leksyon tayo kat kunana, let us face our dilemma and not rationalize it. Malagip yung kakabsat, idi nagbasol ni Adan ni Eva, anya ti naramid da, na pandang naglimbang. Nakita da nga lamo-lamo da, nakita da dayjay kababainan da, iti naramid da kapsat, nangaramid da iti pagan-anay da, kadagiti bulbulong, dagiti mulay iti ide. Then that morning, ni Apo Diyos, apan na asinapol ni Adan kini Eva. Kita nyo kapsat. Ni Apo Jesus, iti imay ko na, iti misyon na, I come to seek and to save that which is lost. Di Diyos iti iden, iti nagbasol ni Adan ken ni Eva kapsat, iti umuna nga inarabid na apan na abiniro. Apay nga iti umuna nga leksyon tayo kapsat, let us face our dilemma and not rationalize it. Kunana ni Apo Jesus, apay nga glumlumang kayo Adan ken ni Eva. Pag-Adan, di ka babainandan. Anya di rationalization ni Adan kapsat. Idi salsaludsuden ni Apo Diyos ni Adan, sino pinabasol na? Gamin ti babae ngay naramid mo. Idi sinaludsud na kakabsat ni Eva, gamin dayjay ulag. Iti kakabsat, nagbalin akababalin iti tao, idin ang nagbasol tayo kapsat. Umununa, mangsapul tayo dayjay kuna tayo mapalusot. Anya dayjay mangsapul tayo iti mangala, dayjay basol tayo. Iti baga tayo, saan nakmit ko mga nagbasol no saan nga ni isu. Dayjay tin baga na kakabsat ni Adan. Dayjay metin baga na ni Eva. Ngem kakabsat iti umuna nga leksyon nga inted ni Apo Jesus kadaytoy apagleksyonan tayo itata. Sangwen tayo iti problema tayo. Saan tayo na makirinrin na so. No ibagatay kina Apo Diyos, Apo nagbasula. When nagbasula. Saan tayo na pabasulin pa no sino no apay nga nagbasol tayo kapsa. Mikadwa, nga isuro iti leksyon tayo itata. Tapno magunod tayo kakabsat, dahil goal iti education. Number 2 lesson is, let us stop running away from God. God is there. Iti pagleksyonan tayo kakabsat, inted na iti kapadasan ni Jacob, ni Jacob. Amo tayo, nga ni Jacob ket adda iti kasingin na ni Esau. Ket iti lintag kakabsat, dayjay inauna isu iti akin kupwa iti birthright. Ket ni Esau iti inauna. Ti ading na nga ni Jacob, ninaganan, ni tatang na nga ni Isaac, ken ni Rebecca nga nanang na, iti Jacob, te idi rumuar digitoy asingin kakabsat. Sigun ti istorya,
si iigem ni Jacob kada di mukod ni manong na. Wenno di kasingin na. Pinanaganan da iti Jacob. Anya meaning iti Jacob kapsat. Cheater. Deceiver. Anya inaramid na. Udno kada di nagan na, idi sumangpet ni manong na, agluto ni Jacob kakapsat. Dalaing nakuk ni Jacob. Kakunanan ni iso ading unana mabisinak launa yun. Kanaman day talulutuan. Kunanan ni Jacob. Hangkang ikan, ingana nga saan mo nga ited, day the birthright kanya. Jacob received the birthright. Ngimday nga birthright masapol nga isu itited ti amada nga ni Isaac kakapsat. Iti may isang pumarbangon nangeg ni Rebecca kini Jacob. Kunana ni Isaac kini iso barok kunana ingkan aganok taplutuam da di kay ayok ket ited kuntun ken kan di pamindisyon iti birthright. Idinapanen kakabsat nga naganop ni iso. Nagplano ni Rebecca kini Jacob. Nagluto damit da di kay ayo ni Isaac. Kunana ni Jacob, but mother, kunana, mailasin na to ni Papang. Siya anak nga barbunan. So, they made everything. Tani Isaac lakayan and he was already blind. Kaya baba nga panarita kapsat, naala na dahil jay nga birthright. Again, Jacob deceived not only his brother Esau, but also his father Isaac. Di sumangpet ni kasingin na, linuto na kitnapan, kitkunanan Isaac, ay awanin ata na itid kon kunak no si kadayjay, iti pungtut kakabsat ni Esau, insapatana nga papatayin na, ti kasingin na nga ni Jacob. Sumrek tayo kabsat kada ito yung istorya nga inted iti pagleksyonan tayo. Genesis chapter 28 verses 10 to 17. Now Jacob went out from Beersheba and went toward Haran. So he came to a certain place and stayed there all night because the sun had set. And he took one of the stones of that place and put it at his head, and he lay down in that place to sleep. Then he dreamed, and behold, a ladder was set up on earth, and its top reached heaven. And the angels of God were ascending and descending on it. And behold, the Lord stood above it and said, I am the God of Abraham your father, and the God of Isaac. The land which you lie, I will give to you and your descendants. Also your descendants shall be as the dust of the earth. You shall spread abroad to the west and to the east, to the north and to the south. And in you and your seed, all families of the earth shall be blessed. Behold, I am with you and keep you wherever you go, and will bring you back to this land, for I will not leave you until I have done what I have spoken to you. Then Jacob awoke from his sleep and said, Surely the Lord is in this place, and I did not know it. And he was afraid and said, How awesome is this place! This is none other than the house of God. This is the gate of heaven.
Adato'y kaabsat, agtartaray ni Jacob. Iti buteng na ken iti bannog na nakadanon kakabsat iti maysa nga lugar. Ket limneken iti init nangala iti bato nga isu iti nagpunganan na tapno maturog. Kadayjay nga rabi kabsat nagtagtagainap nga adda iti nakita na nga agdan adumanon sa dilangit ket dagiti angheles iti Dios umulog da. Ket nakita ni Jacob nga idjay ayan iti agdan adadjay ni Yahweh. Ni Apo adadjay. Ket kunana siyak ni Yahweh at Diyos ni Abraham ken ni Isaac. Nagkari ni Apo Diyos. Ngem kitain nyo kakabsat, dahil inbagana ni Apo Diyos kunana, behold, I am with you and will keep you wherever you go. Anya iti lesson number 2. Isardeng tayon ti agtaray-taray kakabsat. Nga panawan dahil basol tayo. Tapay at dadjay ni Apo Diyos. One of the name of Jesus is Emmanuel. Anya ti kaya nga sawin. God is with us. Iti maysa nga kababalin iti Diyos dahil una tayong omnipresent God. Adda iti Diyos iti amin a lugar. Agtaray ka man, aglemeng ka man, ti Diyos adda ijay. Tapno magunod tayo kakabsat, dayjay nga misyon iti education. Anya dayjay? Tapno dayjay nga panagbasol tayo, ket maikat, ket dayjay relasyon tayo ken ni Apo Dios ket naisubli ken agtultuloy. Anya di lesson number 2. Isardeng tayon ti agtaray-taray. Kahit na nga sa uwin. Let us accept the fact that anywhere we go, God is there. Ket nagpintas kakabsat dayjay karina ni Apo Dios ken ni Apo. Ket pa-check na dayjay karina ni Apo Dios ken ni Apo. Isumet iti karina kadatay. Ngiti kunanan ni Apo Dios saan kay taang kanto nga baybayan. Sa laknibang kanto iti amin apapanaw. Kunanan ni Mrs. White kabsat iti The Acts of the Apostles, page 512. Beholds the ladder of Jacob's vision representing Christ, who has connected earth with heaven and finite man with the infinite God. His faith is strengthened as he calls to mind how patriarchs and prophets have relied upon the one who is his support and consolation and for whom he is giving his life. Daytoy kakabsat nga quotation ket isu iti inbaga ni Mrs. White maipanggep ni Pablo. Idin ang nakita ni Pablo kakabsat, daytoy nga tagtagainap ni Jacob, nga dayjay gayam agdan kakabsat, ket irepresentaran na ni Apo Jesus, nga isu iti nang i-connect iti Diyos ken iti tao. Ni Pablo kakabsat, inted na iti amin abiyag na kini Apo Diyos. Number 3 lesson. Let us talk with Jesus. He will listen. Ti kunatay gamin kabsat ket iti kararag isu iti pannakitungtong kini Apo Dios akas maysa agayem.
Prayer is talking to God as a friend. Ket amuan tayo, nga dayjay nga gayem tayo, nga intunno kasao tayo kakabsat, intunno katungtong tayo, dumtungan. Iti ingkabil kakabsat, iti pagleksyonan tayo, nga example kadaytoy nga third lesson, let us talk to Jesus, He will listen. Ket may panggap kakabsat, iti maysa nga kapadasan ni Apo Jesus nga insurat ni Mark, iti Mark 7:24-30. Basahin tayo kabsat. And from there he arose and went to the region of Tyre in Sidon. He entered a house and wanted no one to know it, but he could not be hidden. For a woman whose young daughter had an unclean spirit heard about him, and she came and fell at his feet. The woman was a Greek, a Syrophoenician by birth, and she kept asking him to cast the demon out of her daughter. But Jesus said to her, "Let the children be filled first, for it is not good to take the children's bread and throw it to the little dogs." Then she answered and said to him, "Yes, Lord, yet even the little dogs under the table eat from the children's crumbs." Then he said to her, "For this saying, go your way, the demons have gone out of your daughter." And when she had come to her house, she found that the demon had gone out, and her daughter was lying in bed. At dato'y kakabsat iti maysa nga Grego nga babae. Maysa nga ganit, he's not a Jew. Idinamuan na kakabsat nga ni Apo Jesus ket napan ijay syudad iti Tiro. Iti naramid na napan ni Apo Jesus. Anya dahi lesson number 3 tayo kabsat, let us talk with Jesus. He listens. At dahi iti kayat nga idanon dito nga babae. Ti problema na dahi anak na nga babae ket linuganan iti dakes nga espiritu. Isu nga napan ken ni Apo Jesus. Ket napan nga nakipakpakaasi kakabsat. Kunana ditoy nga nagparintumang iti sakaanan na fell at his feet. Iti panakipakpakaasi na kabsat, nagparintumang daytoy nga babae iti sakaanan ni Apo Jesus. Inbagana, dayjay a problema na. Kunana ni Apo Jesus, basapul pakanem nga umuna dagiti ubing, tasaan arumbeng nga alaen dagiti kanenda, ket ipurwak kadagiti aso. Nagpintas din bagana ni Apo Jesus kapsat. And that must be the truth. Ngawin adda iti umununa. Itin bagana kapsat ket naawatan dayjay nga babae, agsipud ta dagiti nga ubing ket dagiti kuma Israelitas ti yun una ni Apo Jesus. When naawatan dayjay nga babae, nga isuna ket saan apaset kakabsat iti Jewish nation. Nga ibilang isuna nga maysa nga aso. Nga awan kuma iti karbengan na nga makisango akanen na dagijay ataraon dagiti amo na. Nang nangruna dagiti ubing. Denggen nyo kakabsat tinbaga da ito nga babae. Inbaga na ken ni Apo Jesus. Agpaiso takunam Apo. Kunana. Ngem dagiti aso nga adda iti sirok iti lamisaan kanen damit. Kunana. Dagiti regreg dagiti ubing. Anyan nga pamati kakabsat.
Kunanawan ada itasirok iti lamisaan. Sa anak ama ikari ama kilanglang kada kayo. Ngam apo kunana digijay nga makmaknag nga kanen digijay ubing isu iti kanen nakita ni Apo Jesus dayjay apamati dayjay a babae. Anya ti lesson number 3. Let us talk with Jesus. He will listen. Kunana ni Apo Jesus, gapu daytoy a panagsaom. Mabalinmon iti agawid. Pimanawon ti dakes nga espiritu iti anak. Nagawid kakabsat di babae. Ket apagsangpet na nakita na dadya anak na nga gid-ida asitatal na. Tapudno pimanawen ti demonyo kenkwana. Sino? Daytoy a master teacher kakabsat. Nga isuro iti pagleksyonan tayo, nga isu iti pagtalkan tayo, umuna, ta isu nakakabsat iti nang i-reconcile kada tayo kini Apo Diyos. Isu nga iti leksyon tayo itatakabsat ket kuna tayo sanguan tayon dagijay a problema tayo tanalpasen nga in nala ni Apo Jesus dagijay pagrebengan nga datayo ket pinagkaykay sana iti Ama nga inayaban na tayon datayon dagiti gagayem iti Diyos. Sino ni Apo Jesus kakabsat nga saan tay kuman ataray nga panawan ta adalat ta dijay ta Emmanuel itinagan na. Sino ni Apo Jesus kakabsat nga mabalin tayo akatungtong akas tinaramid daytoy nga babae. Ket si ayat nagdengeg ni Apo Jesus. Iti pagleksyonan tayo inladawan na kakabsat ni Apo Jesus nga isuna iti master teacher di rabbi nga ni Apo Jesus. Ilusar ti pagleksyonan tayo kakabsat iti John chapter 1 verses 1 to 4 and 14. Digito'y ka versikulo isu ti pinili kakabsat kada ito'y atidog a reference iti pagleksyonan tayo. Basahan tayo. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was in the beginning with God. All things were made through Him, and without Him nothing was made that was made. In Him was life, and the life was the light of men. Verse 14. And the Word became flesh and dwelt among us, and we beheld His glory as the only begotten of the Father, full of grace and truth. Daytoy ni Rabbi, daytoy ni Apo Jesus, daytoy iti master teacher kakabsat. Ni Apo Jesus isuna iti berbo. Nga kadua iti Diyos idi punganay. Ni Apo Jesus isuna iti berbo. Ket isuna Diyos. Ni Apo Jesus isu iti nang parsua iti amin nga adda. Ni Apo Jesus nagbalin akas kada tayo tapno maisalakan na tayo. Ket kunana ni Juan nakipagtaeng kada tayo napnuan itirap parabor ken kinapudno nakita mi iti dayag na. John was giving a witness nga dadtoy dayjay Dios dayjay berbo nga naglasag ket nakikadwa kadakwada. Anya kakabsat iti insuro ni Apo Jesus, the rabbi, the master teacher. Kada tayo kabsat. Tapno dayjay goal iti education ket magunod tayo. We'll make a summary of lesson number 5 and lesson number 6. Iti lesson number 5, Jesus the master teacher. Ken iti lesson number 6,
more lessons from the master teacher. Anya iti insuro ni Apo Jesus. Umunang insuro ni Apo Jesus kapsat. Revelation of the Father is vital to education. Ni Apo Jesus imay tapno iyam amuna iti pudno akababalin iti Ama. Lesson number 2. Restoration is needed to accomplish the goal of education. Ni Apo Jesus, in reconcile na tayon iti Ama. Gapu kadayjay nga parabor na kakabsa. Dagiti ba naruway nga basbasol tayo, pinakawan na. Lesson number 3. Worship is central to education. Ni Apo Jesus imay tapno isuro na tayo iti pudno kakabsat aka ipapanan iti panagdayaw iti Diyos. Lesson number 4. Kada ito leksyon tayo tata. Facing the sin problem is the start of the restoration of the lost image of God in men. Anya iti kunanan ni John, imay ni Apo Jesus, tapno ikan na tayo iti biyag. Lesson number 5. Jesus is always there. There is no need of running away. Ni Apo Jesus kabsat isuday jay nga agdan, nga nangikunek iti Diyos, iti ken iti tao, iti langit, ken iti daga. Ket mabalin tayo nga umuli kaday nga agdan babaen iti pamati. In how I wish that day will come that Jesus will return to earth. Alain na tayong kakapsan. Ipan na tayo itong ijayan Ama. Tapay na kumpleton iti goal ti education. That lost image of God is already restored. Number 6, ken maudi kapsan. Let us talk to Jesus. He listens. Ammo ni Apo Jesus, dagiti pagkasapulan tayo. Gundaway tayo kabsat ang makitungtung kinkuan na babayan iti kararan. Adadjay na agururay kada tayo. Oh, in the garden of prayer, let us talk with Jesus. Kiti mauding aramidin tayo kabsat. Let us talk with God. Agkararan tayo kabsat. Managayot ni Diyos sa giyaman kami Ama. Tainted mo iti anak mo nga bugbugtong. When imay Ama tapno ipakaamuna iti pudno akababalin mo. When imay o Diyos tapno da kami nga managbasol ket maisubli kami ken ka. Agyaman kami Ama gapu ken Apo Jesus. Inayaban na kami nga anak mo babae ken lalaki. Gapu kadayta nga parabor mo o Diyos. Kayat mo nga maisubli dayjay nga ladawan mo. Ama, umay kami ken ka. Ngagyaman kami o Diyos, gapo ka dahito leksyon ngayon. Agyaman kami mat kanya po Jesus. Ngay su iti mangibabait kada kami ken ka o Diyos. Ngay sunay iti mangrepet kadagituing nakarkararag ken araraw mi. Ket gapo ka dayjay a pinalinteg iti panagbiag ka. Mabalin mo Diyos nga awaten digiti nga agyaman kami manen o Diyos. Kada ito'y aldaw mo nga nasatwan. Agyaman kami kadigiti kakamsat. Nga iso ti kaduami Ama nga nagadal kada ito'y leksyon. Nagadal iti sa mo. Bendisyon na mo Diyos dagiti iglesia. No iti panagdaydayaw o Diyos ket babaen iti gundaway nga agsisinarak digiti anak mo iti unag ti palay pagkararagan bendisyonam digiti kimulito Dios. Ngemno iti panag
Gigimo mo Diyos kit babaen pailaeng. Kadagiti na dumaduma nga pamayan, bindisyonan mo na taon. Bindisyonan iti tunggal may sa kadakan. Agyaman kami Ama, iti talged ken iti namnamami, nga dinengeng mo di gito nga karkararan mi. Kadinawat mi di gito iti kay karyan tinagin na Jesus. Amen. Agyaman ang kakabsat at datayon nga naglipas dahil eleksyon. Agyaman ang kadigiti kakabsat nga tarigagay damit nga mabindisyonan kakabsat digiti gagayem da. Isu materarami din daket they share dahil eleksyon tayo, they share it either to messenger, they share it either to DJ araramiden digiti kadwan kakabsat nga babayan iti watch party agyaman tayo kakabsat. Iti adalin tayo into numay nga lawas, lesson number 7, worship in education. Niya po Diyos, iti mang bendisyon ka na kayo. Nimbang nga rabi tayo maamin. Happy Sabbath.